Da chi gyd, gadewch ni fynd o bore yma i addoli'r arglwydd gyda'n gilydd. A dechrau trwy gannu'r deunawfed emyn, rhif y deunawfed. Gwaith hyfryd iawn a melys yw, molianydd enw di o Dduw. Sôn am dy gariad fore glas, a'r nos am wirioneddau gras. Rhif y deunawfed. Dau ddarlleniad o Eglwys y Crwys yn ôl Lyc. Gyntaf o'r ddeunawfed bennod, sef dameg y Phariseiad a'r casglwr trethi. Ac yno o'r bennod ddilynol a'r hanes am Iesu yn cyfarfod a sychais. Dywedodd hefyd y ddameg hon wrth rai oedd yn sicr i bod hwy hunain yn gyfiawn ac yn dirmygu pawb arall. Aeth dau ddyn i fyny'r deml i weddio, y naill yn Phariseiad a'r llall yn gasglwr trethi. Safodd y Phariseiad wrth ei hun a gweddio fel hyn. O Dduw, rwyf yn diolch i ti, am nad dwi fi fel pawb arall, yn rheibus, yn anghyfiawn, yn odynebus, na chwaith fel y casglwr trethi yma. Yr oedd fi'n ymprydio 2 waith yr wythnos ac yn talu degwm ar bopeth a gaf. Ond yr oedd y casglwr trethi yn sefyll ymhell i ffwrdd, heb geisio cymaint a chodi lygau tua'r nef. Yr oedd yn curo i fron gan ddweud, o Dduw, bydd drigarog wrth i fi bechadur. Rwy'n dweud wrthych, dyma'r un aeth adref wedi gyfiawnhau, nid y llall, oherwydd darostyngu'r pob un sy'n ei ddyrchafu ei hun, a dyrchefu'r pob un sy'n ei ddarostwng ei hun. Roedd wedi dod i mewn i Jericho ac yn mynd trwy'r dref. Dyma ddyn o'r enw Sychais, un oedd yn brif gasglwr trethi ac yn ŵr cyfoethog, yn ceisio gweld pryn oedd Iesu, ond yr oedd yn ormod y dyrfa ac yn tain ddyn byr. Rhedodd ymlaen a dringo sycamor wydden mwyn gweld Iesu, oherwydd yr oedd ar fynd heibio ffordd honno. Pan ddaeth Iesu at y fan,
Edrychodd i fyny a dweud wrtho, Sychais, tyrdi lawr ar dynion, a mae rhaid i mi aros yn dy dŷ di heddiw. Daeth ef i lawr ar ei union a'i groesawu yn llawen. Pan welsant hyn, dechreuodd pawb rwgnach ymhlith ei gilydd gan ddweud, a mae wedi mynd i letu at ddyn pechadurus. Ond safodd Sychais yno, ac meddai wrth yr arglwydd, dyma hanner fy eiddo, syr, yn rhodd i'r tlodion. Os mynais arian ar gam gan neb, fe'i talaf yn ôl 4 gwaith. Heddiw, meddai Iesu wrtho, daeth iechawdwriaeth i'r tŷ hwn, oherwydd mab i Abraham yw'r gŵr hwn yn tai. Daeth mab y dyn i geisio ac i achub y colledig, ac i Dduw y bor diolch. Fe barhawn ni'n haddoliad drwy gan yr emyn 301. 301. O Grist ffisigwr mawr y byd, down ata tan doluriau i gyd. Nid oes na haint, na chlwy, na chyr, na chilia, dan dy ddwylo pyr. 301. Gawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddiwn. O Dduw ein tad, wrth i ni ddod o'th flaen di y bore yma, yn ymwybodol iawn o ddioddefaint cymaint yn y byd o'n hamgylch ni, ac wrth i ni nesau gyda'n gilydd at fwrdd y cymyn, yn ymwybodol iawn o'n ffeleddau ni'n hunain. Mi rydyn ni yn dwyn i gof, eiriau ein harglwydd Iesu wrth ei ddisgyblion, cyn iddo ymadael â nhw. Fy'n hangnefedd ar wyf yn rhoi i chwi. Nid fel y mae'r byd yn rhoi, ar wyf fi yn rhoi i chwi. Ac am y tangnefedd hwnnw, rydyn ni yn gweddïo'n da ar y bore yma o arglwydd,
wrth flaen di. Fe weddiwn ni am heddwch yn ein byd, a hynny'n arbennig wrth i ni gofio'r rhyfel sy'n parhau yn Wcrain, ac yn arbennig y bore yma am y dioddefaint erchyll yn y dwyrain canol, rhyfel rhwng Israel a Phalestina. Dyn ni'n ymwybodol iawn ym mhob modd o dad o'r erchyllderau yn yr rhan honno o'r byd, ac yn fwy na dim o ddioddefaint ydy niwed a chanoedd o blant. Dyna ni cyflwyno nhw'n dyner iawn y bore yma o dad i ofal di. Deuluoedd o bob ochr sydd yn dioddef colledion, dioddef anafiadau difrifol. Dyn ni'n gweddio y bydd ffordd yn fuan iawn i ganfod heddwch a chyfiawnder a chymod yn yr rhan honno'r byd. Rho ysbryd o ddeheuad newydd o dad am heddwch a chydfyw ymhlith gwledydd y dwyrain canol. A chofia bore yma am deuluoedd dros yr wythnosau dwytha yma sydd wedi dioddef cymaint. Mi rydyn ni wedi gwylio, mi rydyn ni wedi dilyn, mi rydyn ni wedi wylo gyda'r rhai sy'n wylo. Ac yn arbennig y bore mae'n gweddi ydy, o Iesu, cofia'r plant. O Iesu, cofia'r plant. Ac wrth i ni geisio'r tangnefedd y soniodd ein harglwydd Iesu amdano. Dyn ni yn gweddio hefyd y byddu di'n rhoi i ni dangnefedd rhyngtho ni'n hunain ac eraill. Gad ein unau yn ein bywydau'n hunain, geisio dilyn yn llwybr ein harglwydd Iesu Crwys. Wrth ni ddod y bore yma ar ei wahoddiad ef at fwrdd y cymyn, yn sŵn ei ras a'i faddeuant ef. Dyn ni'n dod yn ymwybodol iawn o'n ffeleddau, ac yn diolch i ti am fod yma, faddeuant a chyfle newydd i gerdded oddi yma yn ei gwmni ef. Arglwydd gwna'n unau yn dosturiol, yn raslon ac yn faddeugar yn ein hymwneud ag eraill. Ac yn olaf, wrth i ni feddwl am y tangnefedd y soniodd ein harglwydd Iesu amdano, mi rydyn ni'n ei geisio hefyd yn ein calonnau ni ein hunain. Yr Iesu hwn a dawelodd y storm gynt ar fôr Galilea. O, dyn ni'n cyflwyno i ti y bore yma arglwydd y rhai hynny sydd yn agos ato ni ac yn profi o stormydd bywyd. Y rhai sydd yn wael o gorff a meddwl, yr unig, y rhai sy'n galaru, y rhai sy'n ofnus, yn wyneb y sefyllfa economaidd bresennol, a'r rhai sy'n bryderus am y dyfodol, am ei swyddi ac am ei gallu i ymgynnal. Dyn ni'n ein dod ata ti'n aml a stormydd ei ogrwydd, rhyw air, rhyw weithred, rhyw feddwl, yn rhuo dan ein bron, ac yn dod yma i geisio tawelwch
a Sangnefedd. Dyna'n gweddi y bore o arglwydd wrth i ni'n cyflwyno'n hunain o'r newydd, i ofal ac i Gwasanaeth di. Gad i mi gael helch. Y perl sy'n fwy drud na meddiant holl India'r gorllewin i gyd. Mae gradd fod angnefedd fy Iesu mor fawr. Fe bwysau hunan, y nefoedd a'r llawr. Amen. Ganwn ni'r emyn 867. 867. Heddwch ar ddeiar lawr, gan ddechrau'n fy nghalon i. Heddwch ar ddeiar lawr, yr hedd a fwriadwyd i ni. A Dyw'n da trigarog brodyr oll i'm ni. Cerddon oll gyda'n gilydd, mewn hedd a harmoni. 867.
Mi ddarllen i si ddwy adran o Efengyl Luc yn gynharach yn y Gwasanaeth. Ond nid ar yr un o'r rheini, dwi'n bwriadu pregethu bore yma, ond yn hytrach ar awdur y ddwy, sef Luc yr Efengylydd. A mae yna gyfeiriad yn arbennig ato fo, yn sawl un wir o lythyrau Paul, ond y Colosiaid yn arbennig, y 4 bennod a'r 4 adnod ar 10. A fel hyn yma Paul yn ei ddisgrifio, Luc y meddyg annwyl. Luc y meddyg annwyl. Mi glywys i ddeud un tro, mae'r gweinidog sy'n gweld person ar ei ora, y cyfreithiwr sy'n ei weld o ar ei weitha, a'r meddyg sy'n gweld person fel ag y mae. A dawa i chi feddwl dros hynny. Meddyg oedd Luc, fel y gwyddon ni, awdur y 3 Efengyl a llyfr yr Actau hefyd. A'r un yma i Paul yn cyfeirio ato yn fanno fel y meddyg annwyl. A mae'n wir, mi edrychodd Luc ar hanes Iesu, ac yn wir fe edrychai ar y ddynoliaeth drwy lygaid meddyg. Yn un peth, mae o'n cyfeirio at fwy o wyrthiau a chau Iesu Grist na'r un o'r efengylwyr eraill. A mewn un darn bach eitha doniol wir, mae o'n achub cam ei gyd feddygon. Wrth adrodd hanes y wraig honno, oedd yn dioddef oddi wrth weitlif. Dych chi'n cofio, y wraig honno a ddaeth yn dawel bach at Iesu pan oedd ynta ar ei ffordd i dŷ Jairus. A mi ddaeth oedd hi wedi bod yn dioddef ers 12 mlynedd a dim gwell. A mi ddaeth i geisio i achad gan Iesu. Fel hyn y mae Marc rwan yn cofnodi, yr oedd wedi dioddef yn enbyd, dan driniaeth llawer o feddygon, ac wedi gwario'r cwbl oedd ganddi, heb gael dim lles, ond yn hytrach mynd yn waeth. Luc ddim yn licio hynny. Mae o'n lliniaru chydig ar y geiriau, a fel hyn mae Luc yn dweud, iddi wario ar feddygon y cwbl oedd ganddi, nid oedd wedi llwyddo i gael gwellhad. Diolch yn licio dweud bod hi'n waeth ar ôl bod at y doctor. Wel, wedi iddo edrych ar weinidogaeth Iesu ac ar y ddynoliaeth yn gyffredinol drwy lygyd meddyg, mae o'n cynnig meddygyniaeth iddi i'r ddynoliaeth, sef efengyl newyddion da. A mae gan Luc ddiddordeb dwfn mewn pobl a'i helyntion, a mae gen o gydymdeimlad eang. Mae o'n casglu ddeunydd yn ofalus, yn fanwl. Mae o'n sefyll allan ymhlith holl awduron y Testament Newydd oherwydd y sglein, y graen sydd ar ei waith o. Mae'n debyg mae groegwr oedd o. Fe o'n gydymaeth ffyddlon iawn i Paul ar hyd ei deithio cenhadol. Mi fe o'n gwmni yr apostol pan gafodd hwnnw ei garcharu yn Jerusalem ac yng Nghesareia ac yn Rhufain, a fe arhosodd gydag o i'r diwedd. Llawer un wedi mynd pan oedd pethau wedi troi dipyn yn ddrwg ar Paul a diwedd ei oes, ond mae Paul yn camolyg i fod wedi bod gydag o i'r diwedd. Mae'n debyg hefyd iddo ofalu am Paul. Oedd Paul yn dioddef oddi wrth ryw afiechyd neu haint, y ddreinen yn myngenhawd oedd o'n deud. Dyn ni'n gwybod be oedd yn bod arno. Mi roedd o hefyd yn rhannu yng ngwaith yr apostol, cyflwyno ffisigwr mawr y byd i bawb yn ddiwahân.
Felly am funud y bore yma, wrth i ni feddwl am ddadansoddiad lyc o waith Iesu Grist. A'r feddigyniaeth a gan ei chynnig i'r byd. Mae'n ein hannog ni gofio 3 pheth am Iesu. Y byddai'n werth i ni feddwl amdanyn nhw bore yma wrth i ni nesau at y sacrament. Yn gyntaf oll, mae o'n pwysleisio yn anad neb arall. Mae o'n pwysleisio ei hangder cariad Iesu Grist. Ei hangder cariad Iesu Grist. Lyc yn anad neb arall sy'n pwysleisio bod yr efengil i bawb. Ydy mae o'n gweld yr rhaniadau sydd yn y byd. A mae o'n dangos fod cariad Iesu yn gallu i goresgyn nhw. Allu o gytuno ag eiriau Paul, ef yw ein heddwch ni. Gwnaeth y ddau yn un wedi chwalu trwy ei gnawd ei hun y canolfur o elyniaeth oedd yn ei gwahanu. Yn wir mae lyc yn olrhainachau Iesu Grist, yn ôl, nid at Abraham tad y genedl, fel mae Matthew'n gwneud, na. Mae o'n mynd yn ôl at Adda, tad y ddynoliaeth, holl deulu dyn. Wrth iddo adrodd hanes neges Ioan Fedyddiwr, neu rei fath ar efengylwyr eraill yn cynnwys dyfyniad Ioan o Eseia. Llais sy'n yn galwn yr anialwch, paratowch ffordd yr arglwydd. Ond mae lyc yn mynd ymhellach gyda geiriau Eseia. Bydd dynolryw oll yn gweld iachawdwriaeth Duw. Ac yn y benod ar ôl honno, bedwaredd benod o lyc, lle dyn ni'n darllen am Iesu'n cael ei wrthod gan bobl Nazareth. Mae o'n manylu ar eiriau Iesu. Dyfynnu eto Eseia, ar Iesu'n pwysleisio ei fod wedi dod i bregethu'r newydd da i dlodion. A mae wedi fanfon i gyhoeddi'r rhyddhad i garcharorion ac adferiad golwg i ddeillion. Manifesto radical, rhy radical o lawer gan bobl Nazareth, ddaren nhw luchio fo allan o'r synagog a'r dre. A lyc sy'n cofnodi'r geiriau yma o gan Mair. Tynnodd dywysogion oddi ar ei gorseddau a dyrchafodd yr rhai distadl. Llwythodd y newynog a'r rhoddion ac anfonodd y cyfoethogion ymaith yn waclaw. A phan dyn ni'n troi at y bregaeth ar y mynydd, nid gwyn ei byd yr rhai sy'n dlodion yn yr ysbryd sy'n gan lyc, nag e? Gwyn eich byd chwir tlodion. Tlodion. A dyna mae o'n pwysleisio trwy gydol gweinidogaeth Iesu. Y lle y bydda Iesu'n ei roi yn dyrchafu'r rhai nad o'n ddim yn cyfri yn y gymdeithas. Oedd yn ysgymyn yng ngolwg pobl barchus. Samariaid. Lyc, wrth gwrs, sydd â dameg Samaria Tregarog. Nid yr offeiriad a'r lefiad oedd yn Tregarog, nag e? Wrth y creadur na'r fin y ffordd. Samaria. Mae o'n cofnodi hanes 10 o wahangleifion yn dod at Iesu. A maen nhw'n cael eu iechau gyndo. A dim ond un sy'n troi nôl, meddwl i, dim ond un sy'n troi nôl i ddiolch. Y Samariad oedd e.
pwysleisio y lle byddai Iesu'n ei roi i'r rhai oedd yn isel radd. Y cenedl ddynion fel Jairus, rhai oedd wastad rhywsut yn ymateb yn well i alwad Iesu Grist. Gwragedd, doedd ei wragedd ddim lle o gwbl yn y gymdeithas honno, fel llawer gwlad heddiw. Ond nid felly Iesu Grist. A mae Luc yn pwysleisio'r darluniau byw na o Fair a Martha a Mair Magdalen ac Elisabeth ac Anna, y wraig eneinio draed Iesu yn hy Seimon y Phariseiaid, y rôl bwysig oedden nhw i gyd yn ei chwarae yng ngweinidogaeth Iesu. Y pechaduriaid, fel oedd pobl yn galw nhw, y pechaduriaid. Mewn canmol ymateb ac edifeirwch yr rhain hefyd yn dydy. Dameg y mab a fradlon. Canmol hwnnw. Y mae Iesu yn y ddameg yn fwy na'r mab hynaf, y mab a fradlon yma. A'r ddau ddarn ddarllenis i, y ddau yn gweddio yn y deml. Nid y Phariseiad hunan gyfiawn, ond y casglwr trethi oedd ofn edrych i'r nefoedd, a dim ond yn gweddio dad bydrigarog wrth i fi bechadur. Hwn aeth adref wedi gyfiawnhau, medda Iesu. Sioc allwn ni feddwl i wrandawyr o. Nid y Phariseiad. Na, medda Iesu. Nid y Phariseiad oedd wedi treulio ei weddi yn ei gamol ei hun. Hwn bydrigarog wrth i. Hwn aeth adref wedi gyfiawnhau. Luc yn pwysleisio y ffordd oedd Iesu yn codi yn adfer pobl. A sychais wrth gwrs ynde. A to fo bawb yn Jericho yn casau'r dyn bach yma. Prif gasglwr trethi yma, dyn anones, twyllodrus, cas i olwg yn bawb. Tydi lawr sychais, medde Iesu, dwi am ddod at y ti i letia. At y ti dwi am ddod. Ella bod yna reception party wedi trefnu yn Jericho, pwy awyr. At y ti dwi am ddod. Codi adfer yr rhai nad oedden nhw ddim yn cyfri. Luc yn pwysleisio gofal Iesu am yr rhain i gyd. Heddiw, dyn ni'n byw mewn byd a dyn ni'n byw mewn oes lle rydyn ni'n ymwybodol iawn o'r raniadau yn dydan, o'r raniadau. Tlawd ar cyfoethog. Y gwledydd datblygedig a rhai heb ddatblygu. Rhaniadau o fewn y cymdeithas ni. Does dim lle i'r rhain yng ngeirfa'r Cristion. Gwaredwr y byd ydy hwn. Mae ar gyfer pawb. Na bwyslais Luc. Mae ar gyfer pawb. Yr un sy'n codi ac yn adfer ydy o. Dyda ni ddim i'w gadw i ni'n hunain, cans mae cariad Duw neu hangach nad o'i thineb eitha'r byd, ac mae calon yr anfeidrol yn rhyfeddol fwy o hyd. Mi ddaru Dante ddisgrifio Luc fel yr efengylwr sy'n dangos tynerwch Duw. The evangelist who shows the compassion of God. Pan da ni'n colli'n compassion, colli'n tynerwch, da ni'n colli popeth fel dynoliaeth. Dyna'r ddos gynta o feddigyniaeth Dr. Luc. Torri muriau lawr, chwalu'r hagfarn, pob meddylfryd sy'n gwahanu. Dyna'r ddos gynta o'i feddigyniaeth o. Yr ail beth mae Luc yn pwysleisio ydy dymder bywyd Iesu Grist. Dymder bywyd Iesu Grist. Hon
ydy efengyl gweddi. Sylwch, y fwy na'r un. Mae Luc yn rhoi lle, yn pwysleisio'r lle bydda Iesu'n ei roi weddi yn ei fywyd, cyn ei fedydd, ar ddechrau ei weinidogaeth, cyn dewis y 12 disgybl, cyn ymddiddan a'i ddisgyblion a'i gyrru nhw allan, cyn clywed cyffes Seimon Pedr, cyn y gwedd newidiad, dros Pedr yn awr ei brofi yng Ngar Gesemane. Ac wrth gwrs, ar y groes, mae yna le i weddi bob amser. Ac yn Luc, dyn ni'n gweld hynny. Dim ond yma hefyd, dyn ni'n cael y damhegion mawr ar weddi. Y cymydog ganol nos, ydych chi'n cofio? Rhyw ddyn wedi hen fynd i wely a mae yna gymydog yn dod ac yn cyr ar y drws. Does gen o'n bwyd yn tŷ, mae o'n gofyn geitho farag yno fo. Mae o'n i anwybyddu am ychydig, dos, mae'n hwyr, dwi'n yng ngwely, mae'r teulu o'n ngwmpas i, yn i gyd yn gwlau. Ond am fod y cymydog yn dyfal barhau, mae o'n ildio. Gwers ar ddyfal barhad mewn gweddi, ar ei fas y wraig gweddw a'r barnwr anghyfiawn yna. Mae'n dalu sylwyr i wraig gweddw, ond oherwydd ei thaerineb hi medda Iesu, mae o'n gwrando ei achosi. Thaerineb, gweddi, efengylig, dymder, bywyd Iesu Grist. A dim ond yn Luc, wrth gwrs, dyn ni'n cael caneuon mawr yr advent ynddo. Can Sacharias, can Simeon, can Mair, caneuon mawr yr advent. Trwy lyfr yr actau wedyn, yr ysbryd glân sy'n bendisio'n arwain Eglwys Iesu Crwys. Mi wnaeth aioni i ni heddiw'n sicr yn gwneud i ni gofio'r ail ddos o feddigyniaeth Dr. Luc, yr ail ddos o'i foddeuon o. Gwaith yr ysbryd yn ein harwain ni, yn ein bendithio ni, lle gweddi, dymder, bywyd Iesu Grist. Ac yn drydydd wedyn, yma Luc yn pwysleisio her aberth Iesu Grist. Yr hyn dyn ni gofio bore yma, her yr aberth. Mae Luc yn dangos i ni fawredd Crist trwy ei ddioddefaint. Rhoi'r eithaf. A mae hynny'n dal i'n herio ni heddiw yn dydy. Na'r drydydd dos o foddeuon Dr. Luc. Wrth i ni'na ddysgu rhannu ac aberthu. Felly dau sychais at Iesu Grist ynde, trwy aberth. Hanner feiddo dwi'n ei roi'r tlodio, meddai. Os dwi wedi dwyn oddi ar neb neu dwylla, dwi'n ei roi nôl 4 gwaith drosodd, meddai. Scandal fwyaf yn ein byd ni heddiw ynde. Ydy'r gwahaniaeth rhwng y cyfoethog a'r tlawd, oherwydd y gwahaniaeth sydd rhwng y rhai sy'n dioddau fwyaf heddiw o achos newid hinsawdd. Y dioddefaint y chrynllyd yn y gwledydd sydd wedi gwneud lleiau i'w achosi. Rhwng yr rheini a nina yn y gwledydd cyfoethog sydd wedi gwneud fwyaf i achosi y problemau. A mae hynny'n yn gorfodi ni'na heddiw i nebu'r ffaith. Na fydd datrys i hyn heb aberth. Aberth yn ffordd ni o fyw. Aberth o ran pethau dyn ni'n cymryd yn ganiataol. Mae rhaid ni ddysgu'r wers yn does. Mae rhaid ni gymryd y ffisig y moddion weithiau bod blas drwg arno. Oherwydd yna drydydd dos
Mae Dr Luke yn ei gynnig i ni. Her Abers Iesu Grist. Os ydyn ni am ei ddilyn ef at y bwrdd y bore yma ac oddi wrth y bwrdd, mae rhaid ni ddilyn y cyfarwyddiadau ar y botel yma Luke yn ei rhoi i ni. Achos Luke sydd wedi deall ora, dwi'n meddwl, arwyddocad dyfodiad Iesu Grist i'n byd ni. Luke sydd wedi deall neges ei Abers, ei hangder i gariad o, dymder i fywyd o, a her ei Abers o, mwyn ei enw. Amen. Ac fe gan yn yr emyn 846. 846. Cofia'r byd o feddyg da a'i flaenderau. Tyrd yn glau a llwyr iacha ei ddoluriau. Cod y bobloedd ar eu traed i thwasneithu. Ti a'i prynais drwy dy waed. Dirion Iesu. 846. Do caro Duw y byd gymaint, nes iddo roi ei unig fab, mwyn i bob un sy'n credu yn o ef beidio am mynd i ddistryw, ond cael bywyd trygwyddol. Gweddiwn. Clodforwn di, dad holl a lluog, am i ti greu pob peth, ac am i ti yn gwneud ninnau ar dy ddelwd hun. Diolchon am i ti, pan oeddem eto'n bechaduriaid, roed unig fab Iesu Grist, i ddyw fel un ohonom, i ddioddef marwolaeth ar y groes, ac wedyn atgyfodi mwyn ein hechawdwriaeth. Yn awr o dad nefol mewn moliant a diolch, coffawn Abers ein harglwydd Iesu. Cyhoeddon ei atgyfodiad buddigoliaethus. Daslwn ein gwaredigaeth trwyddo ef, ac edrychwn am ei ddyfodiad mewn gogoniant. Trwy rymd ysbryd glân, bendithia'r rhoddion hyn o fara a gwyn, cynnyrch y ddeiar a llafur ein dwylo. Fel y bydd i ni drwyddynt, gyfranogi drwy ffydd o gorff a gwaed ein harglwydd byw, a chael ein hatgyfnerthu i wasanaethu ac i dystiolaethu iddo
yn y byd. Una ni a Christ, a chymdeithas ei eglwys drwy'r byd, ac ar cwmwl anweledig o dystion, ac arwain ni oll yn y diwedd, i wledda gyda thi, yn llawenydd dy deyrnas tragwyddol. Amen. Dewch, derbyniwn gorff a gwaed ein harglwydd Iesu Grist a roddwyd drosom, ac yn borthwn arno'n ein calonnau drwy ffydd gan roi diolch. Yr arglwydd Iesu yn os y bradychwyd ef a gymerodd fara, ac wedi ddod ddiolch fe'i torodd a dywedodd, cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff, yr hwn a dorir trosoch, gwnewch hyn cof amdanaf. Cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff.
Ac yn ar un modd ar ôl swper, fe gymerodd y cwpan a dywedodd. Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro rhyfwch ohono, cof amdano. I gloen gwasanaeth fe, ganwn ni ar ein heistedd yr emyn 631. 631. Mewn cof o Thabers weleni o Iesu'n cydnesau. Un teulu ydym yn o ti, eithgaru a thwynhau. Gwna'r teulu oll sydd ar y llawr fel teulu'r nef yn un. A selian unau yma nawr, yn eiddo i ti dy hun. 631. Gwyddiwn. Dad grasol, diolchwn i ti am ein bwydo wrth dy fwrdd ar ymborth nefol hwn. Boed i ni sy'n cyfranogi o gorff Cris, dduw ei fywyd at gyfodedig ef. Boed i ni sy'n yfed o'i gwpan, ddwyn bywyd i eraill. Boed i ni a oleir gan ei ysbryd, ddwyn goleuni i'r byd. A chadw ni o fewn cymdeithas ei gorff ef, yr Eglwys. A danfon ni o ddi yma yng ngrym dy ysbryd, i fyw ac i weithio, clod a gogoniant i ti. A gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.